Ad tt-wessiɣ, ad asen-iniɣ nekk d Azzayri. Ur xtareɣ asmi d-luleɣ deg Lezzayer d aqbayli. D amaziɣ ɛaceɣ ad mmteɣ, wi d-yettlalen ad t-nweṣṣi. Ma mazal itri n ṣṣbeḥ, iṭij ma icerreq iɣelli. Ayen akk i t-yebnan f ṣṣeḥ, ur itthuddu ur iɣelli. Nekk d amaziɣ d azzayri lliɣ, nekk d aqbayli. D inselm lliɣ, deg wul tettawiɣ, numen s Ṛebbi. Meɛna anda ddiɣ tarwa ad tt-wessiɣ, ad asen-iniɣ nekk d aqbayli. Meɛna anda ddiɣ tarwa ad tt-wessiɣ, ad asen-iniɣ nekk d aqbayli. Akka dɣa d-yenna Bujemɛa Agraw, akka xas akken mxalafent tmeslayin-nneɣ neɣ tutlayin-nneɣ, mi ad neqqim dima d Iǧazayriyen, akka tamurt-nneɣ yiwet. Dɣa s wayagi ad nkemmel ahil-nneɣ akka akken nuɣ tanumi, nehder ciṭṭaḥ ɣef yidles-nneɣ, ɣef tejmilin akka yettuɣalen si tikkelt ɣer tayeḍ i inaẓuren-nneɣ. Dɣa s wayagi ad teḥḍer yid-neɣ yiwet n tdukla tadelsant i d-yerzan ɣur-neɣ seg Wahu Baddu, ad s-iniɣ i tazwara i Sliman Buɛziz, azul fell-ak. Ad iniɣ azul fell-awen, tanemmirt i Ɛezgan Tinubga, ad iniɣ wigad ara d-twalim tura, ad iniɣ azul akk fell-awen. Azul fell-ak, u ad iḥḍer yid-neɣ Crif Ben Ṭaher, d yiwen uɛeggal n tdukla, azul fell-ak. Azul fell-awen, wi asmi wigad d-twali akka lawan-agi, asmi azul fell-awen. Tanemmirt tameqqrant ɣef tinubga-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merḥba yes-wen, yal tikkelt akka aql-aɣ yid-wen. Dɣa ma nuɣal-d Mass Sliman Buɛziz, ahat tettheggam-d akka yiwet, akka, ma nezmer ad d-nini, n temlilit tameqqrant, neɣ anida, yeɛni, ad d-tesmektim ciṭṭaḥ, akka txeddmem-tt ahat kul seggas, amezgun n wedrar, akka ma nezmer ad d-nini? Ay, akka i tella, nekni d tidukla nettheggi-d leqdic-agi yal aseggas di Remḍan. Tadwilt aseggas-agi d tis setta. Naɛam. Ay yuɣalen l'hommage, tajmilt i Ɛumer Feṭmuc. I Ɛumer Feṭmuc. Ncallah.